istilah urang bilang, silat dulu baru bertambua. Setelah ini kita akan bertambua bersama. Tambua bersama penutupan. Alhamdulillah, acara perpisahan kita yang begitu sukses. Ya, ini jalang-jalang bersua, bersilat dulu baru bertambua. Nah, tadi kalau kita lihat penampilan dari Tuan Sakato, dari silek nago balanang, duo lawan ciek, bapisau duo ciek, surang nak bapisau. Iko pada malam hari iko penampilan yang begitu aneh-aneh, yang begitu bagus. Ya, setelah ini bersiap-siap kita batambua basamo. Iya, begitu bagus penampilan dari Sarang Kudayun. Ya. Coba beli sedikit. Ya, penonton jangan pulang dulu. Nanti ada silat udara. Ya, bagi penonton yang tengok, yaitu silek di udaro. Kaki di ateh, kapalo di bawah. Atau babuai namonyo. Ha, babuai. Itu tak buah babuai kanak-kanak tu. Kalau itu, Sawahnya, aku ambil. Bisiak-bisiak, namo bisiak-bisiak. Kau tambua jam 12 malam ko, Pak. Ha. Tambua siang. Ya, sekarang kita siap. Sampaikan sinan dari Langkok. Tambua meriahkan.